Ja, Branasisa, sorry, even. Ik was even eruit omdat die, kom je even, look vast aan dit jaar, zo if alles aan bon, bagalik van bede, maar ik denk het niet. Maar in elk geval, Branasisa, hopelijk alles aan de boombaka, omdat die zei de, kom je voor dati. Ja. Branzisa, sorry voor ze net, maar me barori met takori. Ina neba na neba tata obia fobia gara fukara konfo chima kabra fukabra prove. Mi piki fu piki, mi piki fu gro, mi piki fu busi, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana e baro di jinu a biki smasa. Da lontu ame baro di jide kovo fun sa charu kontire fuk acha program Akomfo na wisani. Er was even als aan bij een story, mi be last stroom be follow weg, omdat we een bigi thunder en bigi bliksem kotse net, jay na beti, maar ik voor 1 seconde daar, daar go dan me lasi a internet ik kot direct, because na modem als ik kot direct daar power me las power inschrijf. Maar dat ben een bigi probleem even mensen brada sisa. En mijn balans maar apena sana kondre wan bigi auditire ta passone bakana 28 augustus 2022. Dus maar apena paranikere corona saramaka boven broke pondo si palu wini pat voor een kapon beter latrupaki. Dapena Indira Gandhi weg, dapena Java weg, dapena Paratisa over toen dapena marape dapena nga rolino begint. Maar si perouti be baru alape wan bigi odi alas parapena kwekles. Winti wai. Rango pasi latru pasi. Sunny Point. Oost West South Nasranang. We baru wan bigi odi dape. Me baras parape wan bigi odi dapena in Franskuya na Silin. Forniki odi lespiki grana nga sakavasi mensa. En alles maar in Europa, naar Holland, dat met Bades, maar in Rotterdam, Groningen, Wageningen, Zwolle, Utrecht, Bembre, en Hemel, van de Karin, dat met Baru, dat met Bigi Odis, Respecti, en Zakavazi, en Hilversum, dat met Baru Odi, dat met Baras maar in België, dat met Orlando, Odi, en Kathleen. En Patrick dapena in België en alles maar in België met baru una pe wan bigi odi en met baris maar na Frankrijk wan bigi odi beels bayo odi les peki grana nga sakavasi met baru dape wan bigi odi tiri tapasonde bakana disi asonde mante a brekte aan tipo de doet ik ten focus do atina programma visani mensen ik was even weg zoals ik gezegd heb eerder ik had geen elektriciteit voor 1 of 2 seconden dat we bop dat kota internet dat ik maar ik ben terug. Mensen die de tak abra. Sa topic bij de baga. Nico vergeten. Je topic even mensen. Maar wat tak abra de Yorka nanga den Akomfo. Sana a difrenti en sa mensen. Maar sa mi wan charu kontire tap a de disi tap braransi taki. Lopius revi bribi tap yus revi bribi na yubika yuna Yorka yuna Akomfo. En alasansa ikona yu dati competência ala sansa ikona yo de libi sama say viri dat na a eerste sanisan a de ini use refi mensen loko na tinso drame pot nami ano fiki me festi be hale kona go in see na so ye do tenson i ede de wan fuka pasi dan ye do dat ye pota dran ye do so hale konso de do so be hale konso de Sonte te fili taki te wan Akomfo da istin of istin vi te so wan dege fasi of ya wan chi edati maar sa pa edati mo po bransisa de do dat te ka a palm potene anu lek fami du senet ye do da yoshi en te wan Akomfo bare ede ta Akomfo saka ye do a semsani en de ye potne anu potne futu dan Akomfo cha ala hebi sa cha ana hebi ala am ana hebi mentak hebi ma wetaka hebi a faspa konso ta kontranga da a weristing da ala weristing e chagwe da che du bransisa ba bransisa lek sametaki wala mala kofo na yo da wel sa taki te samaitak abra mi kulturu mi no sapsa de bedul abra sanati sonte de taki Akomfo maar soms ma te de yerek ta kulturu de altijd op een negativiteit. Ja, altijd je klas aan a cultuur sani, altijd die danga bonus sani, altijd die danga dis, altijd die danga dati, maar if je no danga is revi, dat fa.
I mus danga you schrijven bikasi konvo na you na konvo. I no kan troi you konvo gwe. Want if you troi konvo gwe, dan fa te ayoka e waka wa fasi sano waka da of te sane waka meet you of te am so des dem sorry sane of te dem mus yepi kande ye siki. Dafa. Dat wat taki brada. Konvo ano wan kultur lek fades me take. De ma mek waning tak na dati. Maar no, want da alasma toch wan bika alasma abi konvo. No mas man katakan na konvo na tobi asine. Want alles mij brief tablet. Want die acties van brief tablet. Ja, ik geloof in mezelf. Dat wat ik geloof in jezelf. Dat was over jezelf naar konvo. Ik was dan want alasma abi konvo alasma ik drink. No mas man katak ik droom niet. Soms mij katak ja ik droom maar. Want lisi wan ting kies wan boskop we musu of zo'n te kotak etak in kies de maar afiri. So lisi sos mane kotak is lisi sos mane kies tumpe drink van trouwen kies om het drink maar afiri e kon je waka proceed ifiri tak no waka dape. Sumay tak dape. Sumay ja afiri. Sumay ja alat kon. Na je kon wel. I verstaan. De kerk moet tak na heilige geest. Maar dat niet bestaan. Isabito. Uno grape, want dat is een probleem. Ik verstaan Brazisa. Daarom Brazisa. Dat want ik het Brazisa. Nou, dat is belisiva. Julek libisa mato. Ik altijd op in Israël taki. En het robi sasmei taki. Want altijd soms maar want altijd wan broken je saka. Libisma wan broken trouwens saka fuf. So libisma de wan vier bunto dat o taksa na dem op. Koshu. Taksa na beja na boze geesten. Je dient boze geesten. Va contact mi na boze geest. Want is mij taki de kovo kromanta puku bakru Yorka na boze geesten. Dan Lucas meteen tak. Mi na boze geesten no. Dat betekent je boze geesten. Te ala te is op te smij tak zijn toch. Im luku de bunto. Dat zijn zo'n te de weri identiteit ki mina boze geest. Dat betekent je bent ook boze geest. Me godu afkodrisa ni. Mi mag do afkodrisa van je karek. Nou misani. Anom story. Zolang ik godu Ogri. Zolang ik godu samen doe je schrijven. Doe ik goed. Ik was dan Bransisa. En daarom Bransisa. Wil ik sante, san sabi sante. Taki. Ano sawe shi na ala. Moro de saune shi. Ano sawe neyere. No dape. Moro de saune neyere. En dito. Tes mijn taxani. Umribi de resto. Inom go niet in discussie aan asonsma. Want wins van. En mensen gaan de. Pardon, mensen van de kerkisma. Moet je nooit in discussie gaan gaan. Omdat zij de programma de schrijft van fasi. En moet je van kerkisma altijd de praxis de morobond aan trouwen. Ik verstaan. Mensen, pardon, excuse me. Maar, no was men op boom. Wala mala, nasem. We denken op boom. Omdat we want verdeeldheid in een grondtapu. En een libisma, because een libisma wang. Ik doe de ras zo disi. Ik was dan, en ik trouw fit aan trouwen, en ik trouw aan die bron. Familie ne takken die sala soort ras zo ik passat. Met een kefader. Omdat zeiden, terwijl luku ala salon toen, amoro bigi probleem sta e waka doro na ne fesi movo doro son leisi na familie. Familie dan de go abra jaruso, abra Akomfo, abra ede Akomfo, want altijd e go abra ede Akomfo. Maar usabi ede Akomfo ne bastang, ibertang. Akan de son ting, daki na obia dati of 2-3 de na ding e look apere. Kan det son ting na bakru dati e look apere. Maar no tak dat ena ede Akomfo fa bere. No. Of a kromanti, of a kantasi
ena awansa e chala san kona wang e du ala sani ja famiri e yepa famiri e problema de kan gona kanta so de kan gona kromati of de kan gona ingi. Maar dan dat ena a ede wang a big ena moro big on te mai te transmataki wa big wa una o aba ede kovo waba pranasi kovo. Dat na manipulatie. Precies, na manipulatie in you. Sa de wan put in you na Yorka. Omdat zij de brasisa. Dit fa mogo directa paturi abra Yorka a differenti between Yorka nanga de Akomfo. Yorka na no teme taki dat na Yorka e tak tape. Yorka abe negativiteit abe positiviteit. Yorka e make beslissingen en dan zo'n den boom en zo'n den no boom. Zo'n den kan make do low sani en zo'n den kan make boom sani. Zo'n den na l'examen taki altijd top. Te you kies wan bosko bu wan ingeving toch? Met tak ingeving. Te kies wan vier toch? Na eerste sani sa you kisi. Dat na 100%. Eerste sani te you luku tak asan dat ready. Maar a plus luk baka de isha san blaka. Dat na atrase voor you. Awan luku sa je do. If you got up a first one, of you got up a tweede one, of dat je denkt praktijk. Jong, sa mishi eigenlijk. Mishi ready of mishi blaka of mishi blauw. Maar die lukwa eerste lezen, is she ready? Dat one taki na ready. Na lekte ideto. Is doon de jere. Ah man. Je pray tak in a year. Omdat sam. Atra save you. Awa make it taki forget sa yere. Maar eerste save you. Abonsi. Taki tak here. Wasana pe for waka. Yo go luku sana pe. Of yo luku boom if yo yera sam baka. Iverstaan. En dat ben je si. Dat je zo'n voelen toch. Lek je Yorka toch. Ik kies een boskopu. De kowecha een boskopu konji. Dat je tamara manteng tamara imgo waswan watra. Imgo setuan watra go piki wide imgo setuan watra na prapi. Potuan prapi de imgo poti wasi. Ik kies een boskopu kring kring. No one someone take it tak inot sapsang yu musu tu. De tak ai. Bamba ta yuru doro. Pine go doen. Modo entra wiki mina senti de fu doen. You know, disi dati on. Mine firboom mi bere admi. Of mi go doen sani of. Man. Mine sapem go piki de wiri. Dape na a negativiteit fu a Yorka e kon dape. Is je verstaan? Nadat ei waka kon. Maar dan dodo. Dat ten staat today sa de kis eto ang boskopo baka, asem boskopo baka. Want de Akomfo no, ay nag Yorka tak, amang imgo dwasani. Da Yorka no ay luku tak, ya, mo dweng. Yo tak, ya mi kisa boskopo mo go dweng ara. Mo go dweng tani. Marasano, Yorka use revito, yo fetanga isrefi. En da pasa na konto bransisa. Te je fetanga isrevi, ang mamba probleem. Omdat zij de brasisa. You can cha taki wan san commit you wan dangara san commit you can make that ikon siki iguatoso of ita os inibede. Verstaan brasisa. En daarom de Akomfo de because Akomfo na abi tuse, Akomfo abwanse, Akomfo aba positiviteit. Is dat toch? En daarom na natata, ji wili bisma, wa Yorka na Akomfo. Fu kruderi na Akomfo, fu pusa Akomfo, fu mek Akomfo, pusi Yorka, fu mek Yorka tanta pa pasi sa muswaka. I verstaan. Dat zei sano, ay Akomfo nooit otaki wan lees mi tega Yorka. Tweede lees mi tega Yorka ano yere. A derde lees o kombak o tegi kale 2-3 voor leesi. Maar dat tanga las, dan nu o lukutaki, de Akomfo lukutaki wakti. A Yorka is ne arti a dis tranga yesi. Wan so, wili misma na Yorka to. Unu son funu to. E wakti adit alas momenti. E wakti ta lati. Da wo jompo. To.
Dat two jump no. Dat de Congo tak, oh no, you want jump no. No, you want jump. No, ishi, ala tibare you want jump de, you want, tak, no, you want guafe, you want, sane do you know. Dat is wat de Congo doet, toch? Dat de Congo no, os nabluku sayo do. Dat no, you want kono taki, ja, Fami a Akomfo ma dise sanga me last money ne kami, you know, ala sane go so true, mi baka had me ede ala so sane sanga mi, ma saide. Te a yo de Congo no, be kona you be put a negativiteit voor you. Na fesi omdat sen, you be denki you ba ting, you be denki taki ja. You're doing. Je hoor you schrijf als poto. En dat ben nou, je zoekt kori den Congo, toch? En dat de Congo lukt dat, oh, you denk me lauw, of you denk you do sa you wani, dat lukt no. If you want do sa you wani, dat moet make you go. Do sa you wani, dat moet snapu, dat moet don luki. Dat temis don luku, dat moet luku sa upasa. Ifa san, dat yo no za sa upsa tuto bransisa, dat no, yo bigi kosi en dat pe problema bigi wakako. Yo meki fuka. Wan sonte, libis mai praxe taki. Tere kisa ati browanta no. Abunse os napu, a Yorka os napu, o lukuno da a negativiteit o bigi kono. Da yo bigi kos konfo, yo bigi kosi ma, yo kisi pa, yo kisi sa. Yo bigi kos alas ma bikasyo sukuno, poti a schuld op contrasma. Maar a schuld na yusref like Yorka. En mek alas samsa. Om dat zeide, a negativiteit e control, je make a negativiteit kon a log toe in plaats je pus a negativiteit. Gwe. Dat saif sanga you know ta bransisa. Da je go bruya. Da je make so me foto, want te bigi kosi, te bigi fluk, of te bigi do ala so sani ang isrevito. Da de kongo taki, okay, a jesi taki you, ne tek frantuoto. You know want tek frantuoto fi bikasi de sansa ye do. You want taki, te you there, ready for do sang you want to, de je lonkong en te anoman go, de je kosi. Of de je skoiven ko na wan trasma. Maar dat na boom. En dati, na pisi fu pe, Akomfo no oluku taki wakti, wafu, kono en suku wan fasi, fu balans, a negatief en a positiviteit. Dat de sukuluku fu sa de kan do. Je verstaan? Wat leef van taki, you abi to say voor you schrijven. A negativiteit en a positiviteit. Na Yorka na you. Je verstaan? Konvo na you. Konvo na abi wa positiviteit. Konvo na begeleid you. Begeleid you omdat zij de anana tata sabi taki a Yorka wang noma dweng e wang. Je verstaan? Zonder de konvo, you no man waka na pasi sa ya waka. Ya bi de konvo ade van ode. Omdat zij de a Yorka def no mo fu chayo. A Yorka no defu you fu dressi. Schreef. A dressi e mo fu de konvo. Je verstaan? Omdat zij de zo fu zo praktijk taki ude. En tewe shitaki wan libisma e duan sani ana konvo yara. Ana konvo. Na ayoka e cha alibisma fu gudu den sani sang no de tapen pasi futu. Dan dape yo abino dati ye hismai go soms mij go teki Yorka, soms mij go teki bakoro. Of soms mij fiti abra konvo. En dat te no ma abing dan sade go do. De cha go tek sa cha konji de srevi taki sade wan do. Maar dan zei sano before asana tipsa de konvo kon e wasko. E tega Yorka yere no. De kayu takire no. Sayo do anobum. Srevi. Dan no ye jump tak ya ogobum misap samedu no spang alasa no city no spang. Dan no de go mitu atras mas revi ayoka dat revi no buntu. Dai de no spang mo city ko ikan ko mo jiasa ni no spang alasa no city. De konvo e ko waskoyu. Maar te ineati.
Pardon mensen. In een atje om dat zijde. You take a negativiteit voor die tapu. En dat zo'n tijd zo dit negativiteit den tapu. Je praktiseert dat je doet boom. Want a Yorka's Ogri say. En make you denk je je doet na boom zani. En wie zei hier in de yesi. Of wie zei kon na wasma as met die taku. Hey. Je kan zeggen, je lijkt de bra of je sa of je ma hoera of je vrouw of zoon dat ik kom. Maar doe zo voor je dan doe asanate. No doe dat te. No go bij wagi. No go bij osso. No go bij bicycle. Want if you go bij bicycle, if you bij osso, if you go bij wagi, disi ossa. Maar no, you are shit. No, no, so mi boom. Je kies boskopo, je kies dribble. In een archie no asane. Dat is even te samen met you know. Dat je nou kontaki. Smart tak mo voor abrayo. Want look no. Dat nou bigi san voor libis mato. Te sani e bigi waka takruranga de to da bigi kos comforto. En do bigi kos tras mato. Ja, des ma wismi. Des ma takru abrami. Adido di dat ef sangami. Adido di so mi no man. Godoranga osof mi. Adido di so mi no man. Pa fa wa give me. Adido sa banti fa wa give broro. A fixe broko. Maar de vergeet ons aan dit op Fransisa. De vergeet taki. De kies alle de soort waarschuwingen die zie. Voor de Akomfo. En de Akomfo soort toe. Sa op sa. Maar no. No. A tracé. E soort taki no je doet dati. En dat nou heel bigisani. San wiele klibisma. E denki taki. We doen boom. We doen heel boom. Ik verstaan. En dat tangalas, dat wordt bigikosi of tangalas, we tak jong, met troe, dat zijn die samen op jaso jong, pangi disi tati me bronding, want na soso mi abuno, want lukus heeft sanga mitide, dat heeft sanga mitide, dat wordt de. Maar you sabi, san you do. You sabi de wasko you sa de kongo betjagi you. You be sha wasko you sa you vrouw betegi you. Of sa je man betegi you, of sa je chin betegi you, of sa je neer, of tante, of omo betegi you, of je grandpa, of je grandma betegi you. De wasco is de betegi you. Je vergeet het. Want je naar Yorka toch, je vergeet het. Omdat ze you over de lekkie toch branches, en de lekte you go te kwam bagru toch. En dat bagru shitaki you, a Yorka for you, no man kruderi, no man de one nanga de Akomfo for you. Toch? En you no ma control 1, toch? Abi wan bikasi you na basi fu 1. Maar tashi afas fa je libi nanga de Akomfo fu you. Aso li banga you to. Otak o ina lespeki ne aji de Akomfo fu you. Da no mo puru lo ji you. Da so do osori leisani. Osori san you praxer boom. So teo te itaki. Jogo, yo drink one shot biri. Tekete wang. Ini ede, tekete wang. No spang. Alas ako mo. Tekete tu. Tekete ri. Ye drink. Tangalas I drungu teleki lauda ye fala doti. Taido ay snapa iluku ay lafi. Ay lafi. Adawa uku iwa uku ay luku ay lafi yo. Of ye ay teki chari go mektrobi ang ay ma. Yo pa, yo pra, yo sasuma ama fine mektrobi. Day snap ay luku yo. Om dat zeide. You no man control a negativiteit voor you. You no man de abassi voor you schrijven. Because te je make a negativiteit. I take over you. Dat betekent you make you schrijven. Of you no man control you schrijven. En te je no man control you schrijven. Hoor you schrijven. Dat is een probleem. Je hebt een probleem nanga you. Nanga de Akomfo. Omdat zeide je ziet dat aan heel trapassi. Wins mangas maar tegen you. Maar in your eye. Je ziet trapassi. De Akomfo is zo, e wasco yo, taki, ruko tamara mate in am guastratiera. Mate opo, waman bel yo, mati bel, hey kono, o yon trubiri ko, mo ko. Maar you opo mate, of a neti van tevoren, Akomfo te tak in am guastrati. Hey, ay mo kom. Je jump op, brr, bam, ik kies zo aanrijden. Of bang je last money.
Of bam, igo fitang waman. De tak wakti. Suma skolja. Suma skolja zo. Na, de Akomfo schuld. Want de tak yon, fasa di sangami. I verstaan. Want kan de yu gwe, da wans ma kwenye oso broko kwenye oso no fur ala sansa idini oso chagwe ika oso baka. I oso legi. Of i las wan televisi, las disi, las goat, ala so sane. Op dat zijde, de Akomfo shi sa sa. Maar you know, toch? You negeer sa de Akomfo tegen you. You make a negativity take over you. And then you... Maar aan het tijd dat je vergeet het toch? Want zoals mijn praat, zo met dat... Ja, mij vergeet het. No, alleen de want mij tegen dat je... Mij vergeet het, of mij nog maar denken, abra zo, dat kan. Maar zo, ten de san is in elkaar van even kiezen. En met die na fesi, afir dat in een go. Maar die op is tien dat je in een go staat. Maar toch je go. Dat toont dat je... You abon bigi wa mama problem nanga you srevi. En san op san nanga you. Bigi san op san nanga you. Om dat zijde... You abon fasi sati... Ines don top. Dat na bigi san top bransi sa top. Yorka for you. Yorka for you. Musu krudet anga de kom for you. Ala lazy. Ala day. You must man. Tegen de kom for you. Nanga you srevi. Grand tangi. Voor neti en voor mate die oppo. En dat toont ten zonte te zei dangra you. Je kan gewoon doen rustig. Kruden aan de Akomfo voor you. Bika le van takito. Kon ala Akomfo abisabi. Maar te you ne kruden aan de Akomfo voor you toch. En you schreef wat met ala de besluiten sa you denki je met boom. Dat is een probleem. Jolo, een probleem jolo. En dat is na a difrenti voor a Yorka nanga de Akomfo de. Daarom na tata takiluku meji alasani. Maar dena you say you do. Adena you if you want go links of you want go rechts. Kono karen Ogri nanga boom. Kota karen links anga rechts. If you want go links of you go na links na rechts. Dat dena you. Om dat zijde. We alamala. Altijd want go waka aan rechterkant. Uno waka links. Om dat zijde. Altijd we zoeken a boom. Toch? Wel maar zoeken boom. Maar te you no man. Voor wanneer je denkt Congo voor you toch? Dat na begin aan voor nu brasa. You must maar ko wanneer je schrijft. A Yorka voor you must maar brasa de Akomfo na fasi. En if no man. Toch? If you no man roko. En die met altijd. Im lopi schrijft. Bribi tapu schrijft. En voor trouw tapu schrijft. Je verstaan? En dat trobi van je de, en dat trobi zo rasta je, en dat trobi van je luku of je mooi, je mangri biki of wat of spa je luku. Je hebt het handicap en dat trobi. Je altijd je moet lobby schrijven. Altijd en dat trobi sa je doe. No suku de wan trasma, want dat pena abigi negativiteit sa je kon hard tapu toch. Want zodra je luku taki me wan luku lek pas maar dat mi wanasma bella, mi wanasma bobby, mi wanasma wiri, mi wanasma kleur, mi wanasma ai, mi wanasma noso. Want afasta me luku nobo. Na negativiteit je creëert dat pedapu schrijven. Dan nodig de Akomfo luku tak wacht, ze zijn asma die show. Ali bisma dis edenero kobono. Ala sansa abi dan puur negatief. Want mi no sabi if o sabi wan losma. Want toen smaak not san de I do of what boom. Alla san de luku fu de srevi de no wane. Kom not abo de no wane. Mi no wan aba wagidisi. Mi no wan abi asanisi. Mi wan absan avas ma de luku. So mi wan luku. En te ipoti ede so an fasi in meka negativite create asanis in you ede. Putting in you ede programme in you ede. But you have mama probleem. En de smada tito brazis up. Tede ab aan linkerkant voor den zee. Chaka fesi, naka rechterkant gwe. Na mama probleem de smada te kiri. De kan doen alles en ze zijn in staat om alles te doen. Omdat zij de brazis up. Als hij is nou gevaarlijk zijn, omdat zij de brazis up.
De Akomfo voor you know. Sana tata jiu voor begeleid you. Dus na puto dat lalu kita tak ja moeilijk. Want wie sa de sol you, toch? Ino mayere. Next. Sa you program je edeba hara negativiteit al lekker kan kontapio. Dat zei do. Tino ma apwasani. Ana trobisang yotu. Maar one no more. Anatrobis if you go furu, if you go prostitution, if you go ga obiaman go texan chak anatro you're doing dati. You wanting you natrobis if sa ine denki taki de nakomeling. En dati na probleem sam bransi sa furu funde sa abi de sansa den bigi sama funu liba baka en no one erf them. So wan funu taki ja. Maar zij de mimus erving. Min op staat noti. Want de jeugd nou, toch? De jeugd zei kon toch? Zo'n tere tak ja, min op bet dape min op staat noti na omensani. Min op bet geboren slep eti. En dape na educatie moest waka kom. Voor de grauwen en voor de wansan. Desa ma takana zo'n sma. Zo'n bradansisa. Omdat zij de. Denk if you no tak aan de jeugd. Tak luku ane goso. You musu waka a pasi. You musu grabu na san dekaba. Ino kantak. Ino sab not ino be geboren ete. Je hebt niets te maken met het. No. Omdat zij de branche is. Tede abi a negativiteit discreet a negativiteit. Dan mama probleem do voor oorzaak die den schrijven. En die den ching. Omdat zij de branche is. If you no archie wist je komen voor je je creëert een negativiteit na in je schrijven. Dat komen voor nou als dat lukken je. En wama waka kan gon suchu o gon alai op sa. Maar sonte abe nafu if you dan de komen voor je be man kruderi be man de tap wang pasi. Da kugru sa man be sut kai tapa gon sa de man be sut kai tapa na kugru. Nobo kishu of nobosa of inoboda pe sresrezi. Daarom branche dat tewe shi sonte sama e waka wan fasi las ala sansa be abifo waka strati ana next ne sonte akande alibisma pardon sonte akande de wan sabe de before. Maar you say shide sanati idom absarati omdat zeide you no sabi sana a tori voor a man of a vrouw of a pikin sampe sa en te you no sab a pisito dat you no kan jopo tak yo me fi sa resasma yo sa no doing omdat zei brasisa luku Viala mala, uwan shibung fu alasma. Sonte fono, era? Uwan shibung. Maar sonte, uwan yep solicitu. Son van fono e yep furu. Maar saif sa toto. Asana ti no asani sam. A Yorka. E atikrin, Anga de ko fu you atikrin tu. To? De yopi repito. Maar ten to. Achibu no brasisa. So lisi, you schrijven, toch? Want a boom toch, a ogri toch? Te a boom shitak wakti. Je do boom toch? Je do boom. Maar dan nou, a Yorka a trase voor you, e kono takyon. Dat is aan doen op doan boom. Maar je ziet taki, a legal kan so lisi a be boom fasi, want enge waka kono takyon. Dat is aan doen op boom era. Mino lo basanti. Mino pia praat me monera. En dat de komen in contact, wacht boomsa ni wanti, you no kan roko tranga, dat zo'n ten samano, ne roko tranga lek faya roko tranga, dat de contact, you want $5 no mo, you want $5, you want $1, you want holo. Mi eska broko yongo mi no sa fa mi pa yongo, ino ma yeb mi. Mi also yuru mi yongo mi maker $2, ino ma yeb mi. Maar no, toch, safe sanga you toch. De kovo, Yorka,
Ji krakti, ji koni, ji alasani. En de ji koloko dat ika abmoni ni saka. Dat ika waka freka do alasani. En dat kan de i plan voor doen asani. Dat is manu e kon tapitak mi awa moni fanodo. Ika yep me. Kleino tuji gevallen. De tika moni no, de jas manu. Dat bam. A negatieve na kona edita. Say edu. Maar de acties zeggen, wacht even. Negatief, maar negatief. Omdat ze de negatief, des zodanig, en dan kan je tot ik te transmet koren. Je verstaan? En Akomfo, en je tak as marisi, you talk. Tak, en je abun vesrevi, en de loop van ade, awan play wan fasi sang sonte anobum. Ano tak play, maar sonte na you abun se fu you praxer ye yepi. Maar in a yepi fu yepi, you saka you srevi. You olasi, you las furo. Omdat zij de bransisa. Sonte we praxeri taki sama is tak bakano. Sama is leg uit. Na miwa ji, miwa nee. Motei was anti de bransisa, motei was anti de. Archibon, dit is nou een belangrijk stadie. You kolokuto, you krachti, you tranga roko, toch? You sabi, te je nak tranga, toch? We zien een nak tranga, maar je make money, je abi say mus abi, toch? Zo'n ting ina afuru, na een kwartje solisi, maar you abing, in je saka grow, toch? En pe akrakti, pe akoni, pe akoloko mopo. Ade Akomfo. Ji a Yorka akrakti, asabi, fu meki, a meka kwachi, en meka kwachi grow. Toch? Maar tede shitaki, de Akomfo shitaki ayoka no do lau we karen lau omdat zeide if you put the money na wan say fu do ansani da wan sma waka kon aksi wa money krei no tu maar you sabi taki asma se kon tapu an de Akomfo sorry taki loko no jasma yo kis problem de go toch jasma you money say put the wan say fu do ansani. Something, if you abi dat you kan leni, dat in een gedrang sa you want do, you mag do dat. Maar te you sabi dat a money dat die me doing voor wan sani, mi no kan tek uit want mi tek uit maar probleem. Mi no man do sami o do. Dat dape bransisa, if you do dat, you apwa ma probleem niet tapo. You apwa probleem omdat zij de bransisa. Akomfo sora Yorka faka mekamoni. Akomfo jeng akrakti je alasani samus mekamoni. Dat you know tek amoni go do ansan. Soms sang yo. Yo kan baka nou yo kisa moni. Kota ki tek 200 kolo. Yo kisa 200 kolo baka. Maar im luku baka one thing. Tibe mek 25 cent to. Sayo mek no. 120. Tibe hor 5 barchi in you saka to. Kuta kwa wan dala, wan kholo ini sakato. En hij grow. De is slavi, you sakano, go legi. Amone bigi, inomans par moro, amei drop, amei saka, amei saka. Tangalas, ya wan 10 sensi, solis, wan 5 sensi, solis, akaba. De acties revita, samsa eigenlijk. Yo gonona, de Akomfo en denk je nou dat je gos dono denk je dat je een samsap maar een probleem sa je creëert die schreef wat je vergeet is je doet omdat zij de Akomfo wat waar je tegen dat no
Kovo sorry tak in do so anga monifu. Itak no. Je doet dati. Omdat die praktijk je bent moeder Teresa. Of je naar Sinterklaas. Dan je doet dati. Dat tamoni no demoro. Dat zonte dat negativiteit. En negatief voor je no. Okalo to bigi kosi. Je bigi tak ya fa san negomo da. Logwa obya man. Je loga obya uma. Dat obya sama no. Is zo negatief toe. Want de kwakzalver. Zo negatief toe. Dat moet ik, ja. Fijn om me. Ja, isa, i brada, i bifro, i dis, dat die. De doet zo aan jou. Adi dat doet iedereen maar make money moro. Wat heb je dat tapu? Wat heb je dat tapu in wasi? In go do disi. In pa. Je brief toch? Maar in je koko. Ja, buon fili digo don fesa obiasama. Wan sani te da ke ano deso. Ano true. Wan fili de tak asan sama ni se temi ano deso ada. Maar you know man verstaan san e passa eigenlijk aan you. Omdat zeide, you know, negos don tak aan de komen voor you. Omdat zeide, you denk je san of sonte vergit zij do of zij je do. Want lukuno sonte libis mij praxer taki. De feel boom, de feel sweetie asma. En sonte, libisma e kori. Brasisa. Libisma e kor zodanig dat die. You abi so een fasi taki. Ey, wakti jongen. Mi libino bedeso. Schreef. Alasan be wakabo, alasan be boom, alasan plotseling. Of dat kan de in een situatie de mitom. Wa uma of wa manenge dat lo tak wacht is mi mita malison se mi mita production di sep sanga mi kare na man is a problem. Ma problem telet in you on that side you like Yorka no kruder anga de cover like you na cover to utu o de tegenovergestelde o de in plaats o de so o panya en teno ma de so anga you serve dat met ik uta brasa brasa schreef, brasa de Akomfo. Omdat ze te you brasa you Akomfo brasisa. Yo waka in a negativiteit tumsi. Yo shisan tumsi san no de. So te luku wansani en yo luku taki wakti. Samishi. En Akomfo altijd so you say mususi. Ana yo kara. No. Ayoke shisa man shi. Maar de Akomfo itjade I make you see, itjade no sofu make you smeri, en tja you yesi sa de wan make you yere. Na Akomfo. Ayoka na wan bigi, wan tumsi bigi. Met dat sani in you schreef. A de Akomfo. Omdat zij de bransisa, de Akomfo na de wansa abi de sabi. Na de abi de sabi. Ayoka na Aje, charashing, en mekitake do alasos adu samuzutu. Dati. I verstaan. Zolang de Akomfo no concluderi nanga Yorka. Ova. En dat tere si you trang yesi do gasta pa wanse. Te si e du sanse na musu do. Dos na pa wanse. De no gwe. Akomfo ne gwe libit no wasma. Aina stete Akomfo libita a Yorka gwe. Dat de Akomfo e gwetu. Dat betekent abuba. A atitapo. Da Yorka gratis. Dat de Akomfo guarde posubaka. Verstaan Bransisa. Omdat zij de Bransisa. Adido die de ademete dat braso hori. Braso schreef hori. Bribita pun schreef. Vertrouwt pun schreef. En loop je schreef. Omdat zij dit naar de fundamentele sanisan wielijk libisma moest op in schrijven. En dan zo je tja schrijven boem na fasi. If you know abi up the sand is in you, Bransisa, yo abi mama probleem. Yo waka en yo beschuldigt maar zomaar voor sanisan no de schrijven true. En daarom is belangrijk voor wielijk libisma toch? Ons doen takken ons schrijven altijd. Umusu abiting na fu schreef, if you not think you schreef, ja mama probleem.
Maar dan als je of van me taki, van me cruderi, van me doe disi, van me doe dati. Dat is belangrijk zijn toch, zo is maar op taki toch. Mino sabi van, mino sab so. Nee mensen, logo. We takken altijd. Na te begin toch, dan je shi. Zou pasa. Zolang je nog begin, ga je niet weten. En zolang je bouwt op trouwang voor jepju, van im tjaju schrevi, van im lopju schrevi, van im bribi tapu schrevi, dan je op een probleem. Zolang je niet probeert voor doen sani, you know man. Want if je niet probeert voor go borchi alisi, want kotak in ons op alisi, maar je nog probeert nooit voor doen, je know het is doen. Want omdat ze je niet doen nooit, je know sabi. Maar tegen probeer, wis ano lukt je, maar ik kan zeggen dat ik wacht mee go, me kan lezen, mi pot tumsi voor wat alisi, kop papa dislesi, mogo pot chinso. Na lekteo me kwa goma kuku, na lekteo me ki wan exi kuku, na lekteo me fiado. If je niet doen fasi, ono pasa. If je niet probeer, ono pasa. Na lekteo me pot on watra, to. Ayo akomfo tegi tak apuku tak chami cara prapiga busi. Ko pot tape. Go piki wiri, asori want to wiri. Ya mi shile wiri mami no sab de wiri. Okay. Maar te ya Yorka op i bella, waka kogwe. Maar voorstaan sta je kote e da negativiteit okai ede. Ja, minus a biara, minus a wiri, minus a pewiri de. Maar ik kroeg de ranga yusrevi, ik kroeg de ranga de konvo voor you. Ik kroeg de ranga kovo sa charabos kopujiyo. Ik go aksa konvo tak, hey, over. No, you not doing. We not doing. Yo, londi da go obiama, hey, mi firi wasi, o mi so. En daarom de obia sma, de kwaksaven, de lobun vallen, te we longwading. Alles zijn we longwading. En dat dit dat we longwading. De lobun no. Omdat we zorgen. Je verstaan. En omdat zeide to de lobun no. Omdat de sabitaki, une bribita pusrevi. Une kruderangos revi. Uno lobus revi. U abi apraxere taki uno man. En zolang je toch le blibisma. En praxeer zo aan fasi, dan ga je problemen hebben. En daarom brandt ze samen een tegenwoordig te taki. Yuna konvo na you. Yuna Yorka na you. Anatrobi sang. Anatrobi a negativiteit, a positiviteit, a linkerkant, rechterkant. Je moet maar balanceren aman. En you no make a negativiteit take over you. Nooit. Altijd in aba positiviteit, altijd in luko positief. Altijd te yushisani, in luko positief. No luko altijd tak emi ede had me is negativiteit. Wan san de, wan konfo de, wan smasen, wan san konjimi. Oh, mi dring wan porque no, unom luka pa, unom create. Want we make sani. Ulob make, umbranas, umlob make san, tumsi san, sonte, anode. Anode da pesresrevi. En dat is een probleem te doen. We zoeken sani, sano dape. We pot sani, san unon poti. Je verstaan? En dat is, te we roko samen nanga de kovo. En we make de kovo roko anga uno. Da alasani, minetak alasani want. Loko alibi abi testen. You altijd ook go en altijd leri. Le vamos don jaso. Meler alade. En ala luku sa me duji wan sma. To? Ala rok utaki mi luku en Fransisa kom take tide tu. Mi kade mi take ba. Ma luku sa mi edu na roko me roko. Jiwan sma. Kom no takawan roko. Me poti sma ta pasi. En me pote moro. Me mek ashi kande benga 30% sang am waka. Kan je zoiets 40%. Je verstaan? Omdat zij het op Fransisa. Wil ik libisma toch? Op Fransisa. Sabi. Taki zolang julek libisma. No man. Waka. You pasi sana tatapo jiu. En musu proberi waka you pasi wa wang nanga de konfo fu you. Nanga yoka bika you na yoka.
En a fasi fa you mus den nanga de Akomfo. You mus altijd pot den na fasi. Altijd. Dem da fasi. You nooit mus pot den na paka. Dem da fasi altijd. Anatrobi say je do altijd dem da fasi. Ja ter ding na fasi. Ja fu avi respecti fu ding. Ja fu arji ding. Arji ding. Ne fi no man verstaan. Don taki nanga you srevi. Go na you tafra. Teki bangi gos do na you tafra. Leti kandra. I verstaan. En takanga de Akomfo voor you. Zolang you no man fin you srevi. En if you no man finish so aan spreken, if you no man van staan, het is zo dat je af waka go na obia sama. Meka obia sama's don da kurdera nga you, da sor you bika sonte a passer lukut langa, a passer lukut moeilijk. Maar no wan passi no moeilijk. Maar na fasi van je shame toch ei lukut moeilijk. A fasi van je shame fu go miti nanga you Akomfo. A loko moeilijk. Maar no moeilijk. No. Because Akomfo de alaten nanga you. Alaten. Sonten Akomfo waktu nu. Fu meku a pouge fu kon taki. Aiti de mite kwa krabasi. En da sonten te you te kwa krabasanga watra. Igo. You slevi offer one so sweetie, so breedy in you taki. I jongen. Me feel so sweet jong, me feel echt. Me no do not ya so mite kwa krabasi. So ten anonitis wan krabasi, so ten ako yigos do de bigi takang isrevi. Dat je kon fini isrevi wan fasi. Dat je feel breedy sweetie, omdat zij de amoro breedy sande, sweetie sande, na te you kan kruderen aan isrevi. En kan verstaan. Sa je kruderi. En she, tak wacht jongen. Na so ade. Na dringi dati mi be mekida. Ay na dringi dati. Oh, na daromi be yera stembe te mi takyon. Ina waka so, want adin waka so da. Mi yere wan bigi are de so. De zule takyon. Yo. Ayon bona bi archibi srevi. En dat na bigi san funu to brada sa we forgiti en da une lukuto. Na sweetie sa e waka mitu te you kon wananga you Akomfo. I verstaan. Dat je is don de ya lafu. Dan sonte teachis me don dat de smile. Sonte wa tori de denki to an tu messed up to de denki to sonte na wa tori sa denanga de Akomfo e kruderi en dati ding. E lafu en e ja sweetie kon na in Yusrevi. En mo te wan san brasita. Te krudanga isiti ama moro sweet sani. Like te do krudanga wan literally bisma. Na moro sweet sani. Omdat zeide na ja idanga Yusrevi bezig toch. Ik ben met mezelf bezig. Sonte te jere. I vrouw of i man of de chief. Ja, ik wil alleen maar tijd met mezelf hebben. Sonte na telefoon aan la trosani. Maar sonte je master of je vrouw. Ik ga even rusten. Ik ga even daar gaan zitten. Inam go jugu. Inam go juga man. No go juga vrouw. Meka gosto. Omdat ze awa apting schreef jezelf of haar even terug. En nog bedoel negatief. Want zo'n tijd of zo'n we praxeer. Als mij go praxeer wansani I go disitati. No char aan negativiteit kon je. Want als mij denken negativiteit, als mij denken positief, maar you know, ik go praxeer negativiteit. Is het dan? Maar dan in je ede, je jeroan sano tegen of wat je no die bas man, want die is dat. Maar dan toch aan negativiteit, waka komen gaan. Je moet bara, go check luko say do ara, want is dat toch? No doe. Make this man hard en schrijf terug. Goes down. You gaat die schrijf terug toe. Was zo'n tenslotte, you like schrijf je was doen rustig in een jugu. You was doen, you schrijf je editori. E zoloko, e praxeri, want sonte, je praxeri tak yon, mina sa fa mo pai so, of, yon mina sa arokope, want so lesi rokope, ji dati tu ino sa. Ala de so sanisi, spot na inu denki, nooit denki, nooit haar aan negativiteit.
En de Akomfo altijd also dat ik no dis na negatief zei denk je pura denk je dat ede. I was dan of te you kies wan boskopo in een god cha boskopo tak isha vrouw fi disi dati. Want a vrouw fi in a boskopo ano je vrouw. Zo'n te zo dan je vrouw zo'n te kan de maar meestal wel het komt meest 20-30% true dat na je vrouw je ziet. Want soms met iedereen plain. En zie alles aan als een fasi pade. Maar meestal aan het zo. Je verstaan. En dido in de altijd voorzichtig. Zo stap je teki. Teji zo ansani. Luku fa abos kopute. Luku fa as don. Luku saif so salon to you. Nangan anaf de you vrouw. You sabi you brada. You papa. You mama. Luku saif sa. Want zo denk kan si paisa. Kan si ma ini boskop. Maar nog denk je. Hey wacht hier. Kan de pa. No. Ston luku. Hadis even bakateren. Voor de negativiteit uit je, want je moet maar beheersen aan negativiteit. Want als je dan beheerst aan positief en aan negativiteit en beheers de cover voor je toe naar fasi, je hebt een probleem. Maar is dat dus bij de apesi voor aan negativiteit, aan tori voor Yorka, naar Akomfo, sana di difrenti. Yorka ap tu fasi, dat na you, Akomfo ap wan fasi dat na you toe, maar a difrenti voor ding. Je verstaan. Adena you dido daarom voor meki san waka na fasi cha ikacha a positiviteit ka lok toe of een balans tussen negatief en positief dat je moet balansen de Akomfo voor you en trouwana nga you schreef dat alasani o seti na fasi tranga roko de fudu maar sweetie fasi dat a negativiteit ne contumsi negativiteit altijd ook kom altijd wat dat atibrona negativiteit ook kom altijd is het verstaan maar je moet maar beheersen je verstaan en te you do ansani altijd geven to dat you doing. No, make a negativiteit. No. Mina go give no. Mina go saka misrevi. No, mina do. No, disi dati. No, sa denki. No, sa. No. Erokoso. En erokoso. Wie soort so you afgeleid. Wie soort ding afro na leti of a mana leti of a china leti. So te so voor koru sani. Je tek al afranto to tapu. Teki a atibron tapu taki e na you fout. Baka wante ye go takatori tak luku e soras mata ki luku mi te katoranto to maluku sa you do luku sampasa e mi ching e mi brara e mi sa e mi ne e mi mama e mi papa luku so dat dape akoru eko bransi sa dis bela pro akopo na wisani en meta ku grantangi fu ala le speaking na saka fasi mo bar ori dape tap YouTube sorry de a fire maar alasan is sweetie mensen Odi, groeten daar zo. Nenke, Selina, Hoogdorp, Odi. Meire, Lorraine, Odi. Serg, André, Odi. Messelin, Leita, Odi. August Favorus, Odi. Orlando Steenbach, Dappena. België, Odi. Astrid Beekman, Odi. Let's picky. YouTube doet het niet, YouTube doet het wel weer, want dat zei de Astroomweg weer even. Ja, want ik zie Frans Cairo, mingo check dat hij ook heeft een probleem dat hij brada aan sisa, brada. Maar hopelijk YouTube de bakka. Frans Cairo, omdat Apolweg weer, daarom Astroomweg kon even, ja mensen. Frans Cairo, Odi. Marjorie Springer, Odi. Gerald Ford, Odi. Ricardo Baumgart, Odi. Mera Mersa, Odi. Dusha Hel, Odi. Elaine Breinhardt, Odi. Groetjes, Mundo. Dapena in Rotterdam. Nanga Willy. Pardon, nanga boyfriend, Odi. Pardon, mensen. Sweetie en Milan van der Veer, Odi. Tape moeder, vader, Karen, Patrick, no Peter, in Nederland no, aan John, Odir. En mensen, Ricardo van der Veer heeft een nieuwe familie in een mooi boy. Aboy Jessa pakgevallen en aboy Lippie, alvast familie foto. Gefeliciteerd Ricardo met je vrouw. Harold
Baumgart, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Marion Dogman, odi odi. No, is Marlene Dogman, odi odi. Joyce Terran, odi odi. Ik heb je boodschap gekregen. Ik heb nog niet naar geluisterd, omdat is de... Is B? Ja, is de binnenstap, is de maar weekend is hier vanaf vrijdag. Is het zo, mensen, dat ik vrijdag, mensen. Eigenlijk, mensen, vrijdag, mijn artje telefoon, mijn locomotie, dat dan mijn rustday. Onderneem ik kwalijk zaterdag, dan is het heel veel wat ik moet beantwoorden en doen. Maar ik heb al die berichten gezien, mijn pikkie de eten, mijn locomotie eten. Hoe waarschijnlijk deze week is op dan mee, of die contact kan wala mala, ja. Marvin, is het Klauwers, odi. Kom man, make it up na inisrana kondre, ja van weg. Kom man, dat ben nanga den pikin van Danny en Jamilas Becker, dat ben na ja van pasi, dat ben len tutu pasi, odi. Ivan Pijbers, odi. Sonja Boerstam, odi. Elsa van Dam, Reisen, odi. Lespeki Nesta, odi. Kamalita Held, odi. Sisa, Macau, of Menkau, odi. Anal, Lijnpad, odi. Marsha Huises, goeiedag, odi. Letitia Gore, odi. Henry Dunham, odi. Krachti tranga. Zentje Garden. Mooi, sweetie. Kathleen Phillips. Kathleen Dapena Ini. België. Angade Pikeving. Rubia. Magnak. Odi. Mills. Dapena In. Mills Roetop Dapena In. Frankrijk. Odi. Nangade Chiving. Margate. Omaida, Sinclair, nanga atrawa ni si para last meisje atra meisje finin baga anek gwami edema. Reggae MC odi Joan odi swallow pasi. Chani koya odi respecti. Mildred van Genderen odi. Ronald Banel odi. Xavier James odi en Audrey Klas odi uit Amsterdam. Respecti na mama voor obia. En ik groet jullie allemaal. Tire ta passo de bakana soni deti ason de mountain. Vandaag is 28 augustus 2022 mensen. Met taku allemaal grand tangi in ane van ane van tata obia gado konvo. Chima kabana prove dat ben ik. Mi piki fu grom, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. E bal ala de kovo fu nangales piki nanga sakapatena na tata. E taku grand tangi fu tapa deidisi, dat uteka ting en de charukon fesa televisi, a radio, a telefoon, fuko archi, a program, a Akomfo. Nou, wisani, brasisa, mi wan taku grand tangi. Odi! Lespeki na mama fu obia. Granny wala dape. Granny. Dape po de angala. Lespeki nanga zagawazi. Komi yara po korisko. Ego da tuka yele. Apizili ego baka akrondisi. Ati. Lespeki nanga zagawazi. Brasisa. Goeiedag. Goeiemorgen. Goeiemiddag. Odi.